La idea ye reunise con los distintos grupos parlamentarios, con los tres grupos parlamentarios que formen la Comisión pa la Reforma del Estatutu, y apurri-yos una serie de documentación, de informes y, en definitiva, de idees nuestres con un oxetivu mui claro. Queremos desbloquear el tema del asturiano. Creemos que la normalización del asturiano no tien que ser un problema. Somos la única comunidad autónoma que, desgraciadamente, pues, un elemento que es un patrimonio común de todos los asturianos, pues se ha convertido, como digo, desgraciadamente, en un problema, porque desde que se inició el proceso de autonomía de Asturias, pues no se ha conseguido resolver los derechos de los hablantes de lengua asturiana y no se ha conseguido tampoco que un patrimonio que es de todos los asturianos y asturianas realmente sea protegido en las condiciones debidas.